Guys, kadokave neli channel nang support atum aphan seme suri suri kardom pajir lasi pini a vlogging video abang neli action camera test lake ho. Jirpo along si neli camera enam. Neli jirpo a camera lake action camera SJ Cam pu. Laso SJ Cam a camera price ke lake 5000 ni. 5000 mane 5000 ni laso camera ke. Clean o camera ke yo mesen. Laso camera neli jirpo camera. Alangli sitame alangli ta vlogging bonai pusi alangli chonamlo. Lasi neli si pini alangli along neli manja andun. Ane neli jirpo neli along manja nangdun tha pu neliphan nanghanglo. Lasi neli manja an alang along dun. Alangli kipi akam ne neli jirpo. Alangli si neliphan nanghangponlo manja an nangdun tha pu, lasi neli ta alang along manja dunlo. To guys, lasi neliphan ta un-an abang nang support tha, neli sitame video abang nangvanpi bom he. Neli sitame nanglitum langsun sitame neli ta langsun paklang bomlo guys. Nangtum la langsun theklong elang bete neli kepaklang alangsun neli nanglitum ano nangchethan pade. Neli kodana alangsun nong kedamtang ma buke. Neli kedamtang lake Tarabasa. Tarabasa waterfall along damlo. Tarabasa waterfall alangsun amen ke lake Langherang pusi dak toklo. Langherang alangsun damlo. Lapen ke lapen ke Kangthilangso damlo. Kangthilangso ta la one step abang. Arum alangsun abang ke nanglitum kadokave theklong lasi. Kangthilangso ta neli dam-etlo lapen two step ta arlo damlo, mane Kangthilangso along three step an do. Three step ke neli two step angsong arlo dam, video ta paklang-etlo. Mane Kangthilangso la alang angsong alangsun along abang sitame lang mesen. Nanglitum la ka two step abang langtung pute neli YouTube channel along check damde noi, video along check damde noi. Step 2 pu Kangthilangso waterfall step 2. Mane angsong alangsun along abang ke three step do sitame three step along abang ke langdam un-elo, neli two step abang ke paklang longchelo na. Lasi neli Kangthilangso damlo lapen ke Udhar Ganga waterfall pu. Udhar Ganga ta waterfall do, nanglitum la Udhar Ganga waterfall pu sitame nanglitum langtung jin pute neli YouTube channel along damlo lapen video along check damde noi Udhar Ganga waterfall pu. Neli ta lapu-an avelang alangsun ke chinine delo lapu-an ke. Neli chini an alangsun ke nanglitum aphan neli YouTube channel along sitame upload-etlo lapen nanglitum aphan nangpaklang. Neli chini an alangsun ke neli kethom alangsun avelang kedam ke. Kangthilangso waterfall lo lapen Langherang waterfall lapen Udhar Ganga waterfall. Lapen next video neli Akasi Ganga ta dampo, Akasi Ganga ta waterfall do. Along next video along Akasi Ganga waterfall nanglitum aphan nangpaklangpo. Si video abang lang-ik bom ma. Kadokave atum sitame channel abang subscribe vek tu lapen un-an ke share tha nangli jirpo jirpo atum aphan sitame. Jirpi jirpo aphan sitame nang share pi vek tha neliphan ta neli ta. Nanglitum aphan nangpaklang pon bom pa video abang ke. Lasi nanglitum video abang le lang-ik bom. Lasi un-an abang ke nanglitum ta neliphan ta nang support tha jo guys, nanglitum manja ta lelo, manja ta lepo jo, mane manja ke lelo. Lasi neli jirpo along dun manja alangli si neliphan phone nang call si neli han phone nang call lo neli ta apar ke kam ave amat neli jirpo along dunlo he. Dah nangdunpo pulo si neli jirpo aphan pulo si neli jirpo along dunlo manja an. Alangli kopi akam ne manja an. Nangdun tha pu neliphan nangkehang lasi neli ta alangli along dunlo. Lasi kadokave ta channel abang subscribe vek tha lapen un-an ke share tha neliphan ta nang support tha. Neli sitame nanglitum aphan video abang nangvanpi bompo lasi neli ta kachini kachini a waterfall ta dolo lason nanglitum aphan nangpaklang pon bompo. Lasi neli ta un-an ke kachini an ke nangpaklang pon bompo la langsun sitame. Non nelitum manja an le chelo lake manja lo ho. Manja lo. Manja nangli chelo non jo. Manja. Leng do tan traffic tan jo gari ho. Kadokave ta channel abang subscribe vek tha lapen un-an ke share vek tha neliphan ta un-an ke nang support tha. Neli sitame langsun sitame paklang pon bomlo. Nanglitum sitame nanglangdun bom non, si subscribe, nang subscribe non, nang share pi noi. Neliphan ta nangpachethang non tha un-an ke neli channel aphan ta famous na. Si nanglitum ta un-an ke nang support dunpo pu ta neli ahin pen neli chethilo. Nanglitum neliphan nang support po pu ta, un-an ke nang support tha. Kadokave korte ne kachinghon subscriber atum aphan sitame, kadokave atum sitame neliphan ta nang support tha, nang subscribe tha. To guys, non nelitum la Diphu dam arut nangsi dampo. Mane apar chet manja pen apar chet neli jirpo dam na hante. Non neli alang ni bang chin delo si video abang nanglang bom. Hi guys, un-an nang support non lapen un-an nang subscribe tha neliphan, un-an nang share pitha, nangli jirpo jirpi aphan share tha. Lasi pini video abang la-an lo, next video lang chetong pinang, kardom kadokave atum.